Grandmaster Roger Del Valle. Pinayungan, no? Reverse Redonda, reverse Redonda sa doble baston. Roger Del Valle. Okay, cross legs. Open legs. Handa. Maganda ka rin sa doon, relax. Ayos, Handa. Dito na lahat yan, maganda. reverse. Where's the light dun? Drinking master. Oh, yawoy. Drinking master yan, ah. Galing. Grandmaster Roger Del Valle. Ito lang yung matagpuan sa Luneta. Yan. Ito lang yung matagpuan sa Luneta. Yan, ah. Ayos, ah. Yes. Thank you very much. Yun, yung isa pa. Yung ano mo, yun, yan signature. Yun talagang pinaka-style eh, Roger. Grandmaster Roger Del Valle. Yan. Yan. Opo, kuya boy. Dancing ni Roger Del Valle. Okay, pangalawang bukay. Condition siya ngayon eh. Kaya nga binidyo ko kasi condition ngayon eh. Okay, condition. Salamat po. Laglag baston. Ayos. Salamat po. Okay, pangalawang bukay. Bawi lang, bawi. Pangalawang bukay. Uy! Ako! Sa edad to 73 years old. Pasador pa rin. Okay, bye-bye.